Иарбаз аамҭа инақәыршәаны ахақәиҭра ашҭаҿы еизеит анапылампылтә гәыԥ Аԥсны ахәмарыҩцәеи урҭ рҭынхацәеи. Зегьы ргәалаҟазаара бзиан, иччон, ихәмаруан, лассы рхы зладырхәраны иҟаз ачемпионат иазхәыцуан. Дамеи Ҳагба дԥышәарччо иазгәеиҭеит, ари ачемпионат иҩызцәеи иареи акыраамҭа ишазыԥшыз, сынтәа ус еиԥш алшара роуит. Ҳгәы иаахәаны ҳцоит. Ижәбоит ара ауазаҩык еизаз, иҳахәаԥшуагьы ауаа Аԥснынтә ирацәаны идәықәлеит, уи ҳгәы иаахәоит, ҳгәы дырӷәӷәоит уа ҳаныхәмаруа. Иҟаҳҵақәоу шәҳарбоит, иҟалогьы ҳбап. Иааизакны Чачынтәылаҟа ицоит 15-ҩык анапылампыл асыҩцәа. Дара зегьы ирҳәоу еибыҭаны, разыҟаҵаҩи дареи имҩаԥыргеит имаҷымкәа аҽазыҟаҵарақәа. Аспортсменцәа гәыӷуеит, ибзианы рхаарԥшра рылшап ҳәа. Агәыԥ еиднакылоит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи еиҳа ибзиан ихәмаруа аспортсменцәа, иара убас Урыстәылантәи алегионерцәа. Анапылампылтә гәыԥ Аԥсны Чечентәи Ареспублика Грозный ақалақь аҟны рхы аладырхәуеит Урыстәыла иреиҳау алига Б актәи атур ачемпионат. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит жьҭаара 10 инаркны 15-нӡа. Ахәмаррақәа ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа рԥыларан иҟоуп Грозный, Даӷьысҭани ркомандақәа. Аԥсуа спортсменцәа анапылампыл азы Урыстәылатәи ачемпионат ахь ааԥхьара роуит раԥхьаӡа акәны. Чемпионат ҳасаблоуп ишиасуа ари аҩыза атурнирқәа. Нас амза 11 рзы Чечня иҟалоит, нас абас Урыстәыла иныҟәалоит ақалақьқәа рҿы, нас ааԥхьара иахьҳауа, ахәмаррақәа ахьыҟало, ара Аԥсныҟагьы иааиуеит акомандақәа, ара Аԥсныгьы ахәмаррақәа ҟалоит, араагьы аиԥыларақәа ҟалоит. Уи ачемпионат ҳасабла даараӡа аҵакы змоу хҭысуп ҳара ҳзыҳәан аспорт адунеи аҿы, раԥхьаӡа акәны, нас убри аҩыза ааԥхьара ҳауеит Урыстәылаҟа, Лига Б ахьӡуп, убраҵәҟьа ҳкоманда аҽалархәра азин рырҭеит. Уи ҳазегьы ҳаигәырӷьоит, адгыларагьы раҳҭоит. Аԥснытәи анапылампыл асыҩцәа Грозныҟа ирыццеит аспорт абзиабаҩцәагьы, ҳаспортсменцәа адгылара рырҭарц. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп акәашацәа, ашәаҳәаҩцәа. Аделегациа напхгара аиҭоит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Жьҭаарамза 11 рзы Аԥснытәи аспортсменцәа имҩаԥыргоит раԥхьатәи ахәмарра. Еицлабуеит ҳаспортсменцәеи Чечентәыла Ареспублика акомандеи. Аԥсуа спортсменцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.